ta skuchando Radio Delta 92.7 FM, bo radio edukativo. Ami Hugh Lopez tin un sita ku abo tur djaweps anochi di shetor pa ochor na Delta 92.7 FM den Hugh Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon, pa kambia nos forma di pensa i komportashon pa logra un komunidat di amor, pas i trankilidat. Nos por si nos ke. Pues, si abo ke un komunidat mihó, sintonisá Delta 92.7 FM tur djaweps anochi di shetor pa ochor den Hugh Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Oyente bon nochi. Ku e pas di Señor sea ku kada un di boso den sintonia i tambe pa boso famianan. Awe dia dos di yüni 2022, nos programa Hugh Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Awe nos tin programa number 181. Pues programanan ta bula, dianan ta bula, añanan ta bula, lunanan ta bula, tur kos ta bula, pero nos ta kedando ketu bai abou na lugá di nos lanta tambe manera e águila. Un pabien pa ku pa un par di hende ku djamars djamars ku a pasa e Inchi Gumbs, nos amigu, a hasi aña. Inchi Gumbs, konosí pa komo Rei di Tumba, tambe ta den direktiva di SITEC. E fanátiko, e fanátiko, esei ta su su Kantika. Djarason Trus Isidora, Gertrude Isidora hasi aña. Djarason ei Trus tambe tabata un maestra na Prins Bernhard School. El a traha huntu ku mi i e tabata e direktor suplente e tempu ya. Cruz tambe pabien y Erwin Rafael a sinta duro tambe a si aña djarason. Pues pa tur e personanan aki hopi mas aña di bida cu bendicion di amor, salud y prosperidad. Y un par di saludo, Sherry, Sherry cu Steve Daniels. Hopi tempo sin pasa seco bosnan, pero nos lo tey. Trankil, hasi loke bo stan tin ku hasi i tur kos lo keda bon. I Rudolf van der Wal Arnema di Panama tambe a hasi notifikashon den siman ei, kumindamentu tambe na tur na Panama. I mesora nos ta kohe, tur kos ta posibel. Tur tur kos ta posibel. I tur tur kos nos por. Nada ta imposibel pa nos. Anto nos ta bisa manera nos ta siñ'el, Tur kos ta posibel, tur kos nos por, nada ta imposibel den nòmber di Kristu Hesus, ku a bai ku a laga e Spiritu Santu den nos, pa nos tin amor, pas, hustisia den nos, hustisia pa un i tur igual. Pa nos tur tin amor pa nos por duna otro. Pa nos tur por uni forsa, pa nos por traha huntu, elaborá huntu i bai dilanti huntu. T'esei ta e fundeshi ku nos ta usando tur siman den nos programa Hugo Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Anto tur esakinan nos por tur kos, tur kos ta posibel, nos por tur eseinan solamente si nos ke. Solamente si abo, ami, nos ke logra pa bai dilanti, nos ta logra. Anto huntu ku e ke ku nos ke. Nos mester ta dispuesto tambe pa hasiel. Nos mester ta dispuesto pa bai dilanti. Laga tur e kosnan malu atras i hasi e kosnan bon. Anto nos tin ku komprometé nos mes pa kua traba, kua opstákulo, kiko ku bin den nos kaminda, pa nos por kita tur e kosnan aki, pa nos por bai dilanti pa logra e loke nos a pone nos dilanti, e vishon ku nos ke pone i ku nos ta pone nos dilanti pa nos por logr'é tambe. Por ta nos no ta yega, pero nos tin ku aloménos Laga e kosnan bon, e ehèmpelnan bon pa esunnan ku ta bin despues di nos, pa nan sí kana den ku e batuta di bon ei pa logra e vishon ku nos ta tin. E vishon kaminda nos tur mester por biba na drechi, nos tur mester por biba bon, nos tur mester t'ei pa otro i pa yuda otro pa nos por logra un mihó un mihó biba. Un biba na drechi, kaminda nos lo ta felis, nos lo ta kontentu, nos lo tin pas den nos kurason i e hustisia kaminda nos ta mira kada ken di nos ku e mesun wowo. Awe nos ta na Delta atrobe, 92.7 FM. Nos ta na Delta i simultaneamente ku e telefon ku ami tin ta 527 8356. Ke men simultaneamente. Por yama na Delta tres bia ocho sero dos sero sero, pero no nesesariamente ku nos lo por duna mesora e kontesta, pasobra nos tambe tin un programa di kana enkaminá i pa nos por kabele tambe. Ta p'esei nos ta Tuma e komentarionan ku abo manda i nos lo present'el den e siguiente den e siguiente programa kaminda nos ta duna tambe un komentario riba loke abo a trese òf kontesta riba loke abo a a pone bo dilanti. Gilbert Espacia, Wewe Koos, bo nochi. Nos no a topa ainda pero nos ta yega si. Telefon tabata maluku. Pero Gilbert Espacia y Wewe, danki por nan sintonia. Y nos topiconan pa awenochi ta e comentario di e programa anterior, di programa number 180, caminda nos a papia riba Ban para riba nos mes pia. Ban para riba nos mes pia. E ta konta. I den e programa aki tambe nos ta bin bèk riba e parti ei den ken nos ta. Ken nos ta ta e tópiko prinsipal i den e tópiko ei nos tin huntu ku nos den e studio awe Elgeline Martes. Nos ta introdusí el un djis aki. Elgeline Martes I e otro e broche ku nos tin ku kaba kuné ta e speransa i fe ku nos mester tin. E speransa i fe ku nos lo logra, ku nos ta logra e loke nos pone nos dilanti. Basta nos ke, basta nos ta dispuesto i basta nos ta komprometé nos mes pa logra e partinan aki. I awe e palabranan mágiko ta, lanta, deklará Pa bo ta un vensedó. Lanta deklará pa abo ta un vensedó. Nos ta bai e break i nos ta bin bèk mesora ku e komentario di e programa 180, number 180. Bo ta skuchando Hugh Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos ta den un lucha, un bataya konstante, pero nos sa sigur ku e resultado di nos bataya lo ta viktoria! Danki Grafa. Prome ku nos bai na komentario Rutmila Jordan, bon nochi. Danki pa bo sintonia tambe. Nos ta kohe prome e komentario of e komentarionan di programa 180. Ban para riba nos mes pia. Kaminda nos ta tin Hubert Cristina den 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 nos programa. Nos ta kuminsá ku Gilbert Espacia. Nos mir'é tambe ta online i awe nos tine. E loke nos a papia riba dje kon nos mester para riba nos mes pia. Otro ta usa independensia, otro ta usa bisti bo karson, etcetera, etcetera. Pero tur esakinan ta nifiká ku nos mester ta bas den nos mes kas. Un partido a yega di usa e part e kosnan ei, bas den nos mes kas, pero nan tambe a laga kai. Nan tambe a bira lomba pa e bas den nos mes kas. I nan tambe a laga e prinsipio ei bai kaminda pa nos ta degenerando awor aki ketu bai. Pero esei ta un otro chapiter. Gilbert Despacio ta bisa asina mes, Un bon yu Kòrsou ta un hende ku a sali for di un bario i bira mandatario. Pa via di voto nan akumulá durante elekshon dor di su mes hendenan di su bario. Ta lamentabel di mira kon nos mandatarionan ta neglishá nos pueblo i te asta nan hende bisiña bisiñanan di nan bario. Esei tambe ta bèrdat, nos ta papi'el tur biaha. Nos ta bira mandatario, nos ta bira gobernante, despues di kore kampaña, anto nos ta hasi manera nos no konosé e pueblo ku nos a kore drenta nan, drenta paden, sali patras di nan kas. Anto ora mester yega pa yuda e pueblo pa biba na drechi, asta e telefon nan ta saka for di for di stopcontact. Of nan ta ponel riba silent, silencio. Pero a change is gonna come. Nos ta haci e cambio ey sigur. Cu abo pensando, abo actuando, abo haciendo e cos cu bo mester haci, nos tur ta logra pa nos tin un Corsou bon. Un Corsou caminda paz i felisidat ta reina. Hustisia igual ta reina. Pero abo mester ke? Abo mester ta dispuesto? Abo mester ta mester komprometé bo mes pa dal e stap pa bai dilanti. Frankie Lopez di Hulanda. Hughie, how do you do, bro? Interesting lecture with our sincere brother in the studio this evening. What's his name? Nos a manda su nomber, Hubert Cristina, anto e ta yama danki na Hubert Cristina trobe. Anto, please greet him for me. Loke nos a hasi tambe, Frankie. Thelma Seintje, di Banda Riba, ta bisa hopi bon dialogo ku otro. Huntu nos lo vense. Awe tambe lo nos tin un bon dialogo ku e persona ku nos tin den programa. Sinta duru. Nos t'ei. Nos ta bin bek. Danki Thelma pa bo bo aporte positivo. Alvin Laclay di Ruba. E ta bisa, Ora ku tin un balanse entre komersiantenan nan nesesidatnan i pueblo su nesesidatnan, e ora un gobièrnu por manehá un pais, pasobra si e pais bai dilanti, ta nos kada un ta bai dilanti. Hopi bèrdat. Si nos tur por yega na otro, si nos tur por haña otro Kaminda nos ta mira e nesesidatnan di otro, kaminda nos por koperá ku otro, tur kos lo bai nos bon i nos tur lo sòru pa otro, nos tur lo warda otro. Alvin ta sigui bisa, Tur kaminda ta e mesun porkeria, ta polítikonan ku gruponan di komersiante ta tuma desishon ignorando e pueblo su necesidadnan tambe. Pero si nos haci e loke nos mester haci, nos por cambia tur e cosnan aki pa yega na un pueblo cu ta excelente, un pueblo cu sa kico e ke, un pueblo cu sa unda e ta bay, pa e tin gobernantenan tambe cu ta sali na defensa, na interes, na proteccion di e pueblo cu a scohe. Esei ta e anhelo ku nos tin i nos lo logr'é tambe. Rolando van Heiningen ta bisa, No papia so, pero hasi pa e resultá. Anto Silfried Pieters a kontest'ele, Promé ku papia di para riba pia, nos mester stòp di gatia kuminsá kana na rudia. Aki mi ke kontestá nan tur dos. Rolando van Heiningen, Nos a hasi, nos nos ta bezig ta hasi. Pero no ta nos so. mester hasi. Esunnan ku mester ku mester di e ayudo, nan tambe mester sigui i nan tambe mester hasi pa logra. No laga pa otro hasi pa bo i abo no ta hasi nada. Bo ta keda sintá riba bo atras, anto bo no ta lanta pa bo hasi loke bo tin ku hasi. Otronan ta duna bo un man, anto abo ta keda sinta manera bo ke pa tur kos kai den bo skochi. Bida ta un sakrifisio. Bida no ta fásil, pero abo por hasi el e fásil dor di yuda otro. I meskos pa Silvio Pieters, nos ta bisa, E palabra mester ta hinka rudia, no kana na rudia. Nos no a wòrdu nos no a wòrdu kreá pa kana riba rudia. Nos a wòrdu kreá pa hinka rudia pa e Dios Todopoderoso. Hinka rudia i kana riba nos mes pia. T'esei nos ta papia, nos ta papia, nos tin ku papia riba dje. Anto ora nos papia riba kana riba nos mes pia, ku nos mester ta independente, independiente. Nos mester sa kiko nos ke, unda nos ta bai pa en bèrdat logra e partinan ei. Anto fiora manera nos ta bisa tur biaha, ora nos sali for di kas di nos mayornan, ta independiente bo tin ku bira. Bo no mester ta onder moeders paraplu, manera nan a siña nos pa kanta. Onder moeders paraplu, ke tu bai nos ta bou di Hulanda, na lugá di nos mes kohe batuta, nos mes regla nos mes kosnan, nos mes hasi pasobra nos por. Pero nos ta muchu floho, nos ta wak otro, na lugá di wak nos mes i hasi loke nos tin ku hasi. Anto e ora nos ta kana riba nos mes pia. E ora nos por hasi e loke nos tin ku hasi. Pues, nos tin ku stabilisá nos mes a base di bon organisashon, a base di bon struktura, a base di bon planifikashon pa nos por logra. Anto tur, nos tur huntu, skouder na skouder manera nos ta bisa tur biaha, skouder na skouder, brasa na brasa, Pa nos bai dilanti pa kibra, pa eliminá tur enemistat, tur kos ku ta malu nos dilanti, pa nos logra e kosnan bon. I ta esei nos tin ku hasi. I nos no t'ei pa hasi, hasi pa abo, pero pa nos mes hasi. No pa bo pidi limosna, pero pa abo tambe ta orguyo ku bo por gana bo pan di kada dia. P'esei nos tin ku papia riba, p'esei nos tin ku papia riba e kosnan aki. Anto hopi di nos na Kòrsou aki no ta kere den independensia. Awor nan ta kere den nan mes ku ora nan a sali fo'i kas di nan mayornan ku nan a traha riba nan mes, traha riba nan mes. P'esei bo tin ku puntra bo mes, Mi ta riba mi mes òf mi ta bou di saya di mamai ketu bai? Ku mi tin ku kore bai kas bai seka mamai pa puntra mamai kiko mi tin ku hasi? Òf abo mes tin ku tuma e desishon? Òf abo mes tin ku sa unda bo ke bai? P'esei ta loke nos ta papiando aki. Ta p'esei nos ta papiando riba konsientisashon, habrimentu di nos wowo, habrimentu di nos orea, pa nos sa kiko nos ke, pa nos sa unda nos ta bai. Anto e ora ei nos ta kana riba e bon kaminda. Lubidando e loke a bai malu, pasobra bo no por kambia e parti ei. Bo no por kambia loke a bai malu, pero bo por kana sí den e bon direkshon. Usando loke a bai malu ant ayera pa mayan nos por bai bon pasobra nos ta kanando sin e trabanan ku nos a enkontrá ayera. Zaida Elschot, Elschot, hopi bon programa ayera nochi. Danki Zaida. Pa bo tambe den kompania. I Edward Janga a yama nos i e ta bisa nos tur e kosnan ku nos a papia ta bon, pero e pueblo, nos pueblo no ta lesa. Nos pueblo no ta lesa. I poko dia pasá Edward Janga a saka un buki riba historia. El a traha e buki ei, anto ora el a bai chèk den librerianan, masha poko hende ta kumpra e bukinan ei, e buki di historia ei. Nos tin ku hasi mas propaganda pa bukinan di historia, bukinan ku nos mes hendenan a skibi, ku nos mes hendenan a pone riba papel. Anto pa nos kumpra nan, nan tambe a hasi esfuerso pa duna nos un siñansa, pa nos por habri nos wowo, i nos tin ku tuma, gara, e kosnan aki ku dos man, pa en bèrdat nos sa ta ken nos ta, pa en bèrdat nos sa kiko nos a bin hasi, pa en bèrdat nos sa pakiko nos t'ei, i pa en bèrdat nos sa unda nos ta bai i kua batuta nos ta laga pa esunnan ku ta bin despues di nos, esun bon òf esun malu, e legacy òf e maldat. I un komentario di nos mes, Nos a papia dos òf tres siman pasá riba gasolin ku nan a proponé pa baha. I den e programa ei nos a papia riba bèrdat awor aki nan ta proponé pa bah'ele ku binti kuater sèn, pero wak bon, watch out bon pa aki dos tres siman nan no subi ele bèk atrobe anto bo no a gana nada pero bo a pèrdè. I dicho hecho, hecho. Ta manera nos ta profetisando kada biaha. Nos ta papiando riba e kosnan aki, anto kada biaha nos ta topa ku e bèrdat atrobe. 31 di mei atrobe gasolin a subi ku shete sèn. Gas òf awa ku lus tambe a subi. Unda nos ta bai? Un pueblo ku su salario no ta subiendo. Un pueblo ku ku basta tempu no tin nada èkstra den su saku. Pero medida, medida, medida ketu bai. Anto kiko nos gobernashon ta hasiendo pa benefisiá e pueblo aki? Kiko, ki kua protekshon e gobernashon aki ta hasiendo pa en bèrdat nos pueblo por sinti nan mes bon? Anto nos no ta papiando riba e gobernashon aki so. Tur e gobernashonnan ku a bai anteriormente, tur a wak pa nan mes saku, a wak pa su su bon amigu i nan no a wak pa e pueblo. I atrobe nos ta eksperensiando esaki kaminda tur kos ta subiendo. Nos ta bou kasi bou di awa, ounke nos tin ku bisa ku maske nos tin nos ta bou di awa, e kantidat di outo ku ta kore riba kaminda ta deskomunal. E supermerkadonan ku ta yen tur dia, deskomunal. Pero nos tur ta keha ku nos no tin trabou, nos no tin sèn, nos no por kumpra nada. Pero esei ta un echo tambe. Nan a bisa, nan a yega bisa mi na ingles e proverbio ei, You can take the horse, you can lead the horse to the water, but you cannot make him drink. Ta un echo esei. Bo por hiba e kabai riu òf pa bebe awa, pero e no ta bebe e awa si e mes no ke. Asei nos, asina nos pueblo tambe ta. Bo ta duna tur e ehèmpelnan aki, pero ta manera nan no ke mira, nan no ke tende pa hasi e partinan bon. Stòp di kritiká, stòp di kalumniá, stòp di hak pia, hasi e kosnan bon. Pero na e otro banda nos tin ku bisa, maske bo trese e kabai na e awa ku ta tur dushi ku ta, e no ta bebe, por ta pasobra e no tin set. Anto akinan nos ta bisa atrobe, nos pueblo por ta no tin set, no tin hamber. Ta p'esei nos ta bibando asina aki, ta p'esei nos ta bibando ketu bai manera ta ta bon trabou nos tin, bon sèn nos ta gana, tur kos ta bayendo bon. Pero tin hopi ku ta muriendo hamber. Tin hopi ku mester nan e nesesidat ta hopi abou. Of e nesesidat ta grandi, nan mester di kos pa yuda nan pa biba, pa duna e muchanan pan, kuminda pa bai skol kuné. Tin hopi, pero nos ta bibando manera ta rei nos ta. Nos t'ei, nos no t'ei pa yuda otro. Nos no t'ei pa warda otro. Nos no t'ei pa duna saka un man pa esun otro. Pero nos no ta sigui riba e partinan ei. Nos ke ta positivo. Ainda tin. personanan den nos komunidat ku ta yudando otro, pero e ta manera un drùpel, un gota riba un un paña kaye un un kos kayente. Anto e no ta bai. Nos tur mester t'ei pa otro. Nos tur mester t'ei pa yuda otro. Prijsnan den supermerkadonan ta subi barbaramente. Tur siman prijs ta subi. Anto nan ta bisa ta produktonan djafó, dor ku e produktonan djafó a subi, ta p'esei prijs ta subi aki. Pero esunnan ku ta den den magazina awor, tambe e prijs a subi. Kon bo ta hustifiká esei? Pero nos pueblo no ta bisando nada. Belasting! Belasting! Awor aki ta tur hende ta hañando belasting. Kastigando e pueblo. P'esei asina so nos por tresele dilanti. Kastigo pa e pueblo. Anto na e otro banda, Unda e fayo a start? Unda e fayo a kuminsá? Pasobra no ta tin kòntròl riba nos belasting. No ta tin kòntròl riba nos kosnan atministrativo. No ta tin kòntròl riba niun hende. Ta p'esei tur kos a bai atras. Ta p'esei tur kos a kai atras. Pasobra no ta tin control, pasobra ta nos amigunan politico, nos gobernantenan ta tin miedo pa perde voto y nan no a haci tur e cosnan cu nan mester a haci. Anto awor aki nos ta den checumpe. Belasting ta wordo cobra. Esunnan riku nan ta duna nan un handshake, pero esunnan ku ta pudiente, esunnan ku no tin sèn awor, nan si bo ta kore ta manda aanmaning pa loko. Unda e luf ta keda pa e hòmber chikí? Anto ta esei e gobernashon mester ta alerta. Ta p'esei nos a papia riba wak kiko e nesesidat di pueblo ta i purba di trata di hasi e kosnan pa nos tur por biba na drechi. No kastigá, pero yuda pa drecha. Nos a papia hopi atrobe riba, aunke e comentarionan a drenta, pero nos ta gradecido na e comentarionan cu a bin dilanti pa nos por papia elabora tambe riba e diferente puntonan aki. Nos ta yama danki na tur esunnan cu a manda comentario. Nos ta yama danki tambe pa esnan cu tambe lo manda comentario y nos por bini hunto pa nos por trata e porvenir, e bienestar di e pueblo di Kòrsou, di abo, di ami, di nos tur huntu. Ligia Suarez, bonochi, danki pa bo sintonia. Arroyo tambe, Arroyo PG, danki pa bo sintonia tambe. Nos ta bai un break, anto nos ta bini bek ku nos tópiko di anochi ku ta Ken Nos Sta? Nos ta huntu e ora ei ku Elgelin, señora Elgelin Martis. Yunan di Dios, skucha e sonido dje kachu. Dios ta Bo ta skuchando Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos ta den un lucha, un bataya konstante, pero nos sa sigur ku e resultado di nos bataya lo ta viktoria! Danki Grafa. Awor aki ken nos ta? Esei ta e tópiko di awenochi, anto nos ta huntu ku señora Elgelin Martes. Nos a kòmbersá i nos a pone tres pregunta pa Elgelin, pero promé ku nos bai riba e parti di ku Elgelin lo palabra ke tu bai, ami ke papia algu riba dje. E promé biaha ta kuater siman pasá na e reunion di independensia ku a wòrdu yamá pa independensia, no, Wilson, Cornelis Wilson ta te, Cornelis Wilson na na seda. Anto mi a mira e jufrou aki ta kana drenta, anto mi a mira mi di, wow! Ata un afrikano yu Kòrsou. Ata un afrikano yu Kòrsou ta drentando aki. Mi no sa elogiá hopi, pero awor aki públikamente mi ta hasiel. Ku mi a keda ku un atmirashon. Un admiracion pa un señora of si un señora cu a drenta, cu ta drenta, anto e no tin berguensa di nada. Esey tabata su expresion. Atami ki! Anto ora el a papia durante di e reunion, cu el a papia riba su historia con el a bira consciente, mi di, wow! T'esei nos mester pa nos programa. Nos ta papiando riba nobo generashon, nos ta papiando riba miedu ku nos pueblo tin, e historia ku nos no konosé, nos no konosé nos mes, no sa mes ken nos ta. Anto ata e señora aki. Anto mi a nos a aserk'el i mesora el a aseptá pa ta den e den nos programa. I ora nos ta nos mir'el, nos ta mir'el kabel limpi, kolo skur, nos ta mira esaki manera ta un imagen ku nan a pinta di e e e muher afrikano. Un imagen. Meskos ku nan a pinta Kristu Hesus blanku, blond, etc. Pa tur hende kere ku ta asina e ta. Pero ta imagen nan a pinta e kosnan ei. Ma bai riba internet pa mi buska pa sa kon e afrikanonan i prinsipalmente e muhé afrikanonan tabata bisti etc. I mi a ripará ku ta ora di aktividat e señora òf e muhé afrikano tambe ta drecha su kurpa pa bai e fiesta. Anto hopi di nan tambe en bèrdat ta tin kabei limpi, pero esei nan ta segun ami potrètnan ku a saka, imágen ku a duna. Anto nos a bai tras di esunnan blanku, bon kabei, anto nos mes hendenan nos a laga un banda ketu bai. Anto esei ta e parti di e konsientisashon ku nos mester pa nos por papia. I aki nos a haña un señora ku por papia riba su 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 historia, ku konosé su historia, su mes historia, kon el a bira, kon el a bòltu for di no historia pa si historia. Anto esei nos ta bai tende di dje awenochi. Elshelin, bonochi, danki ku bo a aseptá nos nos invitashon. I manera nos a bisa, nos a trese tres punto. Bo historia esun di abo, ken i nos a tendele, pero awor aki nos oyentenan por tende e parti aki sigur for di bo mes boka, kon bo a wòrdu konsientisá i kon bo a konsientisá bo mes. E otro ta kon bo pensamentu ta kon Kòrsou ta i kiko abo ke mira pa Kòrsou? Pues e tres preguntanan ei nos ta pone na Elgelin i Elgelin ta esun ku lo bai konta nos di su mes kon el a biba òf for di chikitu ken e tabata i kon e sa ta ken e ta awe. Elgelin, danki na a vous l'honneur. Señor Lopez, masha danki. Danki pa e invitashon. Mi nòmber ta Elgelin Martes. Tambe mi ta yama un bonochi na tur esnan ku ta skucha i mira nos riba Facebook tambe, social medianan. Mi ta kontentu di ta akinan i ta un honor pa mi bai kompartí ku bosnan mi historia. Manera señor Lopez a bisa kaba, nos a konosé otro un par di siman pasá, bèrdat? I den e enkuentro di señor Cornelis Wilson, bèrdat, nos a papia tambe tokante kon ta sigui pa futuro, kon ta bai bringa pa bai dilanti para riba riba nos mes pia. I einan tabata kaminda mi a reakshoná riba e parti ban wak futuro pa motibu ku ami su eksperensia personal ta ku ainda nos tin pasado pa atendé kuné. Ainda nos tin hopi kos di nos historia di Kòrsou, di dikon nos ta akinan, ku nos no a atendé kuné, ku nos no ta papia over di dje, ku ta tabú, ku nos no por bisa nos ta afrikano. Nan ta puntra bo, mucha ta loko bo ta? Bo no ta afrikano, ta yu di Kòrsou bo ta. Nos ta desendiente afrikano, nos ta afrikano, kon ku bo ke yama awendia, pero e kosnan ei no ta wòrdu papiá na Kòrsou. Anto ami su pensamentu personal tabata einanan ku no, nos ta bolbe atendé ku futuro, nos ta bolbe pone un pueblo ku no a kaba di atendé ni ku su pasado riba un kaminda atrobe ta pusha nan den futuro. Bueno, eri ami a kuminsá na splika ku e historia di Kòrsou su base ta e historia di e negoshi di esklabos transatlantiko. I nos por hasi kiko nos ke, pero ta dor chesei nos tur ta aki. So nos no a kai di shelu. Bo mira mi koló, manera señor Lopez a bisa, mi mirada, mi kurpa, mi mes, afrikano. Pero mi no a kai di shelu. Un hende a trese nos akinan. I esei ta henter e historia di negoshi di hendenan esklavisá transatlantiko, den e parti transatlantiko. Anto ami a bai biba na Hulanda hopi yòn pa mi studia, mi ta tin diesnuebe aña ora mi a bai. I mi por bisa bosnan ku hopi hoben yu Kòrsou ora nos bai anan e clash di kultura ta grandi komo mucha ora bo yega yanan. Tin dos kos, bo ta den un mundu nobo ku bo ta bisa wow tur kos ta otro, e hendenan ta otro, e hulandes ta otro, pero e ta mas ke esei, e kuminda, e kosnan ku bo mes no por a haña, bo no por kushiná tur loke bo ke, dus e Clash di cultura ta grandi, sigur na 83 ora ami a bai. Bon, mi a biba yanan, anto nos como e tempo e antianonan na Hulanda, no ta tene facil, no ta tene facil, e problemanan cu tur e antianonan ta tin na Hulanda, nos tur conoce aki na Corsou tambe, nos den noticia tur dia, anto E menguamentu entre e yu Kòrsounan ku e hulandesnan tampoko no ta bai. I bo ta mira ku aki na Kòrsou tampoko e ta bai. So nan ta pariba, nos ta pabou. Dus bo ta keda den un un kos kaminda nos ta huntu den algu, pero no tin menguamentu pasobra e dos gruponan ei ta kompletamente distinto. Bueno, nos a keda asina, bo ta bringa ora bo ta na Hulanda, bo ta hasi loke bo a bai hasi, di tur manera e ta bai malu, bo ta bolbe purba, bo ta studia un, bo ta studia otro, bo ta keda bringa te ora kuminsá bai bon, despues un par di aña ku bo asimilá, ku bo por komprondé kosnan mas mihó, bo ta hasi bo estudio, bo ta hasi bo trabou, bo ta bo mes, bo ta haña trabou aki, haña trabou ayá, bo ta bai. Na 2000. A pasa mi algo hopi straño. Mi a, pa mi trabou ku mi ta ta traha, nan a manda mi Universidat di Berkeley. Mi ta tin un proyekto ayanan, nan a manda ami. Mi a keda na Berkeley den e periodo 2000 di yanüari pa aprel. Berkeley ta na Merka? California, si, na California. Universidat di Berkeley ta na California, den e parti nort. Anto e rei mi a keda na California e kuater lunanan. Anto einanan mi a topa e famia ku a ofresé mi ku mi por a keda serka nan komo komo na mi hospital. Tabata afro-american, di mes ya e koi tambe asta bo yega Merka e ta klik. Pero un afro-americano mira bo e kos ta bai bon kaba kon bai konta ah bo a bini di leu ah di Hulanda pero bo ta karibense un tiki kompliká pa nan komprondé. Mi ta tin un famia na Berkeley anto mi a keda serka nan e temporada ei. Wèl, serka nan a bin mi a bin siña asina tantu kos. Nan ta ta splika mi e parti di kon nan ta den nan pais, pasobra nan si a nase na Merka, nos bisa. Pero e diskriminashon tabata asina tantu entre e blankunan ku e pretunan. E problemanan ku e afroamerikanonan na Merka tambe nos tur sa, Black Lives Matter nos no por a fayele. Pero mi tabata ya na aña 2000. Anto e ora ei, segun mi ta move ku nan, mi ta keda manera babuká. Mi ta bisa nan, pero kon boso por ta diskriminá takinan boso a nase? Ami ta komprendé kon mi ta diskriminá na Hulanda, pasobra Ami ta sinti mi no ta djaya, mi ta den nan logá, kual tambe bo ta sinti semper ta den nan logá bo ta, unda ku bo para ta di nan, riba nan nan stupi bo ta. Pero mi ta bisa mi amiganan, pero na Merka bo sta nase, bo sta tambe tin kaminda ku bo san por bai, mester wak bo unda ta kore, ora bo ta pasa bai abou den zuiden ai, den otro kaminda bo por para, den kua stat bo ta bai. Anto poko a poko nan ta bin siña mi, pero un kos nan a bisa mi un tempu, Girl, tur kaminda hende blankunan aki a hasi mesun kos. Unda makai ku nos, unda nos nase, nan ta keda hasi e mesun kos tur parti di mundu ku nan ta. Nos ta keda oprimí. Wèl, mi tabata manera, mi Dios, ta komportá mi esnan, pero boso a nase akinan. Ami ta na Hulanda, mi no a nase ayanan. Mi ta den Karibe abou, pero bosnan, en teoria mi a bin siña di nan, nos a bai un bookstore kaminda ta tin tur e literaturanan afro-sentriko so di e eskritornan manera Maya Angelou ku yen mas ku un biblioteka yen di e bukinan i so. Ami a bini di Hulanda kaminda ya bo sa sa ku bo drenta un buki un bookstore na Hulanda ta e buki hulandesnan bo ta haña receptenboeken ku nan ke ami ta ta para gewoon den shock ku mi ta mira henter un biblioteka di buki skibí dor di hende pretu pa hende pretu mi no por a kabe komprendé e kos ei. E ora ei mi a bira hopi fasiná ku henter esei anto pa kolmo den febrüari ku tabata nèt e temporada ku mi ta hasi aña tambe nan ta tin e BET Awards nan na Merka ku tabata e Black Enterprise Television Tambe m'a siña wak ayanan. Imaginá bo di Hulanda, bo baña bo ta wak televishon BET. Tur e celebrities ta preto henter dia. Mi ta pegá na BET henter dia. Anto ta tin e BET Awards ku tabata e promé award ku nan a kuminsá kuné pa tur e artistanan afro-amerikano, Will Smith na ki tur, ku Andy Murphy nan, ku tur Beyoncé na i tur. a haña chèns di bai laira dor di e BET Awards. Dus asina nos a keda, nos a keda, nos a keda, mi tabata gewoon den un babuká. Sí, anto e bukinan over sklabitut, nos a kuminsá lesa, mi a kuminsá interesá, pasobra yori mi tabata manera, oh, nos no ta nos so. Bueno, ora mi a bai bèk Hulanda, einan mi Konsientisashon a kuminsá krese, haña reis. Ora na 2000 ora mi a bai bèk mi a kuminsá mira Hulanda kompletamente un otro kos. Pa motibu ku e ora mi a haña sa pero warda ta tur parti di mundu it's the same thing. Mi a bai e ora ei, toevallig mi tabata biba den Den Haag. Ta American Bookstore m'a kuminsá bai ku smak. Pasobra m'a kuminsá lesa bukinan kaminda e afroamerikanonan òf hendenan ku lus skur tin nan bukinan tambe di Enterprises ku Ebony ku tur e bukinan ei. M'a sta lesa Libel, sta lesa Niveau ku tur e bukinan ei. Anto m'a kuminsá identifiká mi mes ku mi mes ken mi ta. Bo komprendé? Nos ta kumpra libel ku nivou ku tur e bukinan e lesa. Mi ta duna un ehèmpel ku yen shampo pa blònt kabei ku ko den dje ku mi por usa. Mi a stòp di kumpra tur e kosnan ei. Mi a stòp di drenta nan bibliotekanan. Mi tabata drenta solamente American Bookstore. Kaminda bo ta haña kosnan ku bo mes por identifiká bo mes. Enterprise, bukinan ku bo por lesa di hende pretu, nos bisa e manera e ta. Kosnan ku bo ta lesa nan problemanan ku por ta nos problemanan, kosnan ku mi por usa. Mi tambe ta kana buska awo den e Surinaamse winkelnan, bèrdat e shampo ku ta pas ku mi kabei. Ke men di un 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 konsientisashon kompletamente a nase den mi ora mi a bai Merka bin bek ku mi ta den un sosiedat kaminda mi no tin nada ku ta di mi. Anto poko poko e ora ei mi a bin siña ku. Ami no sa mes tur e konan ku nan tabata konta mi na Merka, hopi hopi parate kennis di historia di sklabitut ku nan ta tin, ami no tabata sa nada. M'a bai skol na Kòrsou, m'a kaba Peter Stuyvesant, m'a bai Hulanda, m'a traha ayanan, mi tabata einan na na aña 2000, mi ta tin kasi diesshete aña na Hulanda kaba. Mi no a siña nada di nos historia di sklabitut, mi no a siña nada kiko ta e Transatlantic Slave Trade. Aw te ku awe mi ke puntra esnan ku ta skucha, Bosan sa bèrdat kiko a pasa ku Tula? Nan a bisa nos bèrdat ta kon nan a mata Tula? Djis busk'el kon e manera di mas kruel ku ta tin ku nan a mata Tula. Pasobra nan ta splika bo esei, anto ta esei ta e motibu tambe dikon Hulanda no por rekonosé Tula, pasobra ku nan a rekonosé Tula nan tin ku rekonosé tambe e manera kruel ku nan a mat'é. Pasobra nan tin remata ku ta kla over ku ta ta fásil pa hasi. No, nan a teroris'é, kastig'é, kon ta bisa plam'é for e otro, kologá su kabes. Ke men di e historianan ku nos tin ku sa, nos sa nan? No. Anto bo ta bisa nos tin ku bai bèk. Ami a kuminsá na 2017 skibi un tesis, mi tin ku splika esei tambe, kual mi a bai atendé ku e tópiko violensia. Kriminalidat aki na Kòrsou, di Reino, whatever. Pero pa mi, kon ta bisa, pa mi suerte, segun mi ta lesa den literatura, mi a haña material di un professor Price ku ta bisa di Barbados, ku ta bisa si bo ke sa dikon tur e paisnan den Karibe tin hopi kriminalidat, Bo tin ku wak kiko nan tur tin en komun. Kiko nos tur tin en komun? Dikon kada pais, kende kada un ta unu, leu fe otro, òf ya, in ieder geval tin distansia, tin awa entre nos, pero nos tur tin mesun problema ku kriminalidat. Bai bèk bai buska ta dikon nos tur tin mesun problema. So, bo mira e bo, nos tur tin mesun problemanan. Anto di bo ta bai kai bèk, el a bisa, You have to go back na sklabitut. Pasobra e temporada ei ora nan a ser'é na diesocho seis tres, diesocho seis dos, diesocho seis kuater, tin diesocho sesenta, a para e proseso, a laga e hendenan bai, sí òf nò. Despues dies aña, despues kuater aña, mi sa kuantu kos mas a bin despues, pero no a atendé nunka mas ku e historia ni ku e hendenan. Anto einan nos tin ku bai bèk, bai pensa awor aki, ku e pensamentu, ku e materialnan ku awor aki sí nos tin, kiko a pasa realmente? Dikon nos ta mira e problemanan den Karibe ku nos tur tin awor aki ainda mesun kos? Den Reino, dikon e hendenan no ta kere ku nan por para riba nan pia? Un grupo di hende ku eigenlijk nos mes ta riba nos pais ta hasi tur kos, pero ora Pencho kom bay palchi nos no ta durf di tuma esun desishon ei. Kiko e ta? Mi ta bisa bosnan ku tur hende bo busk'é, suma ku meneer siman pasá meneer Cristina ta tei, e por bisa tambe, si bo mira United Nations Na diesnuebe sesenta, ora nan a kuminsá ku e dekretonan pa dekolonisá paisnan tur ku ta kolonisá, tabatin doshenti doshen ongeveer pais kolonisá rònt mundu. Esei ke men di ku ta ta un proseso di siglo ku e europeanonan a kana rònt mundu kue tur loke nan por a kue anto poderá. Na diesnuebe sesenta ta tin doshen pais, anto bo sa bo busk'é den United Nations Resolutions nan, ku tabata kolonisá. United Nations a kuminsá un proseso di pidi e paisnan dekolonisá. No ta nos ta verzene of ta meneer Ruig Lopez tin gana di bin ku su kodi pa riba su pia. No! Fecha nueve sesenta United Nations ta pidi dekolonisá. Awe awor aki ku bo bai wak kuantu tin, so nan yama non self governmental territories, paisnan ku no tin nan mes gobernashon, a sobra dieshete. Dieshete sobra di e doshenan. Guess what? Nos ta den e dieshetenan. No, serio. Busk'é bo Santa sa. Dieshete a sobra. Nos ta den e seis paisnan awor aki ta den e dieshetenan. Anto di tur e baiben ku tin, si nos ta riba lista o no riba lista. Whatever ke ta, nos ta den esnan a soba dieshete. O dikon? Nos mester bai bek dikon e historia no ta wòrdu kontá. E historia di sklabitut transatlantiko, ora bo sinta studia e material i hopi hende promé kuminsá, ami no ta historiadó ni antropólogo, ami ta un hende ku a kuminsá hasi un tesis, anto ami a kuminsá lesa na 2017, anto segun mi ta lesa, mi ta investigá, mi ta papia, mi ta puntra, mi ta hasi interviews, mi tambe ta siña un tiki. E loke a tuma lugá e tres siglonan ku a pasa den e sklabitut transatlantiko, e tabata leu for e sklabitut. E kos prinsipal ku tabata tumando lugá tabata dehumanisashon di un pueblo, di un rasa afrikano. Nan no tabata konta nos komo hende. Busk'é, bo san ta hañ'é. Treshen aña largu a trata un rasa afrikano no komo hende. Esei nos ta yama dehumanisashon. Ke men di nan a hasi tur loke nan mester a hasi ku nos pasobra nos no tabata hende. Anto ora bo no ta hende, awor e kos ta bin, Bo no tin derecho riba nada. Esei tabata loke tabata pasando treshen añ ku e sklabitut transatlantiko di e afrikanonan ku nan a manda Karibe. Esei ke men di, leinan ku tabata wòrdu traha den e periodo ei Tur tabata indiká ku e esklavo, anto nos ta bisa e hende esklavisá ei, so mi no bai papia over dje parti kon nos a wòrdu hòrtá tampoko, esun ku ke kere kere, pero no kere òf kere, nos ta papia over di esnan esklavisá. Nan a traha tur sorte lei pa splika esnan esklavisá ku nan no ta hende, anto bo no tin derechi di tin nada, pasobra un opheto no por tin propiedat. Un opheto no por tin nada. Un opheto no por tin sèn. Un opheto un por tin tereno. Un opheto un por tin, un por bisa unda tin ku para, unda no tin ku para. Anto ta esei ta e base di e sklabitut transatlantiko. Buska ophetonan bin abou kuné, anto nan no tin derechi nada. Esei ke men di ku den tur e tempunan ku a pasa ei, e afrikanonan ku a bin Karibe a wòrdu tratá den nan kabes, nan no tin derechi di nada. Nan no tin derechi, nan no ta hende, nan ta obheto. Anto bo tin ku imaginá bo ku na diesocho seis tres, nos no ta bai einan ta kon bin Hulanda na final a hañ'el e ta hasi e ta stòp e sklabitut. Na diesocho seis tres, ora henter e proseso ei mester a stòp, ku tambe tin su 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 kuestionamentu rondó e dje, pasobra nan a stòp e kon. Nan stop e, bo ta un obheto, bo no tin tereno, bo no tin placa, bo no tin nada. Unda bo ta bay berdad? Nta einan me bo tin cu keda? Te men con nos ta haciendo te cu awe. Pasobra ora nan a habri porta na diesocho seis tres bisa bo bay numa, nan ta para wak bo, unda bo ta bay? Bo no tin tereno, bo no tin cen, bo no tin nada, pasobra bo no ta tin magitin tampoco. Anto tin skibi den e bukinan. Tin skibi den e bukinan kon asta tin ora tabata tin esklabonan ku nan por a traha un djòb ku e despues haña un tiki sèn, ainda nan lo ta ta spara e sèn pa haña nan libertat. Pasobra nan mes ta pensa dor mi haña libertat kiko? Nos mester bai bèk bai lesa ta kiko a pasa realmente. Sklabitut ta kompletamente otro un kos. Mi tin un buki akinan ku tur hende por bestel, mi ta mustr'el, tur hende por bestel riba internet, tur hende por wak e. E buki aki ta un señora afrikano di Ghana, antropólogo ayanan a splika i ta splika presis kiko ta sklabitut. Anto sklabitut por tin sinku forma, sirbiente, bo por sirbi un hende, bo por hür un hende, bo por bende un hende òf bo por haña. un esklabo tambe di guera, pero den tur e formanan ku tin na Afrika, nunka e hende no pèrdè su derechi. E ta pará aki den. Esaki ta kiko ta sklabitut promé ku e oropeanonan a yega Afrika. Esaki ta pre-colonial slavery. Bai busk'é pa bosnan lesa. Den niun e esklabo no a pèrdè su derechi. Di a si e si e ta esklabo, e ta limpia kas pa un hende òf e ta hasi trabou, mañan e kasa ku e rei, e ta bira liber. E ta kumprele, e ta kasa kuné, e ta bira un persona liber. Guess what? Den e historia karibense ku nos ta tin, no ta importá ku ken bo kasa, ku ken bo haña yu, bo no ta bira liber nunka. Tanten ku diesocho seis tres no a yega. Esei ta diferencianan cu nos mester wak. Tin un palabra cu bo sa mester siña tambe pa mi caba, e palabra yama the door of no return. Tambe busquele. Bo ta hañele na e e e Elmina Kasteel, caminda nan tabata tin e dungeons, caminda nan tabata warda esclavonan. Anto na otro paisnan den Africa tambe bo ta hañe cual ta e doornan of no return. Esei ke men di ku nan tabata hinka bo den barku bai kuné, anto nunka tabata e idea pa bo bin bèk. No return. Esei ke men di e modèl di sklabitut ke europeonan a bai introdusí tempu ku nan a yega Afrika tabata un modèl di nan kaminda bo ta esklabo forever, pa bida. Awor ban bek dikon nos ta sinta awe den Reino sin por sali. Pasobra nos ta traha, nos ta indoctrina, nos ta condiciona pa cumpli cu nan door of no return. Pasobra nunca no tabata e idea pa un dia bo bira liber. Nan ta bin ku bo, bo bo ta muri, por liber lo bo no bira. Anto eseinan ta kosnan ku nos mester bai lesa. Anto dikon historia ta importante? Ta pa bo sa ta dikon kos a kana yega aki. Si nos tabata, si e kos ei a pasa nos awor aki, ban bisa na binti 22, nos lo ta tin yen sikólogo Pa yuda nos tòg? Lo bo tabata si nos haña un hende esklabo den un kas será awe ta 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 big news, ta sikólogo ku slachtofferhulp ku tur koba ta haña. Ken a yuda e pueblonan aki ku e problema aki? Ken a yuda nan? Post traumatic slave syndrome, post traumatic stress, Post-traumatic traumas ta pasa di famia pa famia pa famia den barika ku DNA di yunan bin abou. Bai busk'é bo Santa Lese. Anto e ora ei nos ta bole puntra, para riba nos pia lo tin gana, pero e mentenan kondishoná for no return ku e modèl nobo di sklabitut, anto bo ta mir'é tambe. Bo ta mir'é tambe pasobra e makambanan they are going nowhere. Nan ta bai niun kaminda. Awor aki nos por keda pleita koho, bai bin ku koho, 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 nan ta sinta wardá e mesun kos ku e esklabo na aña diesocho tantu. E por kumpra su mes, pero e ta bisa bo ki bo a bai unda. Nos ta hasiendo mes un kosnan. Nos ta hasiendo e mesun kosnan. Anto ora mi ta lesando material ta bin abou, mi ta di shòk tur dia. Mi gasta mi profèsor ta bota puntra mi ki dia mi ta kaba, pero lo no por komprendé kon di shòk mi ta ora mi ta lesa e materialnan. Dus nos tin ku bira konsiente ku eigenlijk nos tin ku hisa e materialnan aki pone riba mesa Analisá e historia. Laga muchanan siña nan historia. Bo no mester konta nan tur loke a pasa na dieseis tantu, diesshete tantu, pero en grote lijnen nan mester sa ta dikon nan ta aki sí. En grote lijnen nos mester komprondé sí ta dikon, dikon nos ta pretu Mi tin un potret di un un rei di Kumasi, so m'a bai Afrika dos aña pasá na 2018 m'a bai Ghana, anto mi ta tin e suerte di por a bai Kumasi ku ta un stat den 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 Ghana, Kumasi ta un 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 stat un den nashonnan, anto bo ta mira un bòrchi asina grandi ku e rei di e pueblo ei, di e Ashantinan. ku ta e meneer e ta na bida e ta na bida osei tutu dos nana barima kuaku dua e ta na bida un rei afrikano awo. Si mi mir'é, si mi mir'é e e e potrèt di e rei, anto mi pone banda dje e potrèt di nos rei awor aki, anto ami lo puntra un mucha, por ehèmpel, Ta ta ken ta mi rei anto? Tur dos ta na bida, tur dos ta rei tambe. Tur dos ta na bida, tur dos ta rei. To nan a bisa mi dor ku nos ta den reino ta esun Prins Willem ta nos rei, ku nos tin ku asept'é. Pero e rei di Kumasi tambe ta na bida. Anto e rei, kon dikon nos ta den krisis? Nos mester ta den krisis? Nos mester ta den krisis tòg? Pasobra un mucha chikitu di mi koló pretu, nunka en mi bida un hende ta bisa mi ku e osei tutu dos tambe por ta mi rei. Tambe por ta mi rei. Anto e rei lo mi bis'é, Ah, te parse mi tata. Pasobra awor aki e reinan niun parse nos tata tòg. Awor ke men di bo ta siñando mucha chikitu ku reinan semper ta blanku. Pasobra aki na Kòrsou bo no ta ni mira televishon afrikano, bo no ta ni tende nòmber di hendenan afrikano, bo no ta ni mira ku tin reinan afrikano, ora ku Afrika ta yen di rei nos mes. Pero ta esun ku nan a duna mi den e papel ku mi a haña hulandes, t'esei mi ta kanta tur aña p'e. En e muchanan no mester ta den crisis sinta manera ta unda nos ta bai. Ora cu tin un Africa asina grandi einan pa nos por bai. Asina grandi, pero nos ta sinta ketu bai ta pensa unda nos ta bai. Dus e e concientisacion mester bini pa motibu cu ami a cuminsa siña cosnan aki awor na grandi. Awor na grandi mi ta siña ku e e e historia di sklabitut ei tabata kompletamente otro un kos. Mi ta puntra pidi bosnan pa google e palabra Maafa, ta M-A-A-F-A, kual ke men di un destrukshon total. T'esei ta loke a pasa treshen aña ku e rasanan afrikano, foral den e parti wèst di di Afrika. Maafa, Black Holocaust. Anto pa colmo tambe loke mi ke bisa señor Lopez ta cu nos mester bay cuminsa con ta bisa anima nos mes hendenan pa cuminsa lesa y skibi. Pasobra e historianan cu nan a skibi pa nos tambe segun nos ta lesa no ta asina e cosnan a bay tampoco. Na mi bisa no no cu nan ta gaña pero hopi cosnan a laga afo. Na mi spliké asina. Anto ora ta bira tempu pa nos mes kuminsá bai lesa, skibi, anto ora nos ta yam'el awor aki den un palabra moderno, ban hasi nos investigashonnan afrosentris. Afrosentris ke men buska material di pais afrikano, anto bo lesa esei, anto bo saka bo historia for dje, pasobra e ta aki den tambe. Anto nos ta stop di e parti erosentriko. Kaminda e parti erosentriko, manera bo san sa, di mes e tin ku konta su yunan kon bon nan ta ta. Pasobra e e europeo ku ta skibi su verhaal, ta skibié kon bon nan ta ta. Anto tur e Historianan tokante sklabitut, kuantu botonan ta tin, kon bon nan botonan ta ta, kuantu hendenan a hiba, kuantu nan a trese, ku lesanan bo ta wak. Mayoria ta bai over kon bon nan a zeil rond, zeemannen, onderhandelaars ku ku handelaren, ku the greatest handelaren ku tur ku enterprises. Anto e ban hasi nos trabou afrocentris, anto nos ta sa bèrdat kiko a pasa. Anto pa nos por bai na wor aki pa mi finalisá e parti di traha e hendenan nobo ku meneer Huug Lopez ta papia tur dia di dje, bo tin ku informá un hende di unda ta bini, bo tin ku bis'el kiko a pasa, anto mi tin un delaste pida, nan a bai buska e afrikanonan pasobra nan tabata mihó ku e europeonan, anto nan ta mihó ku e indigenonan. Esei ta delaste kos ku bo sa bo busk'é tambe, pasobra nan a purba laga indigenonan traha riba e e plantashinan. Hopi a muri, despues nan a bin ku europeo, hopi a muri, Anto e ora ei nan a bisa, Purba ku e afrikanonan. Anto nos ta un rasa strong, sterki, anto trahadó, anto bo, nan a bisa bo na agrikultura e tempu ei ku ta agrikultura lo ta tin. Pero nos ta un rasa strong. Anto ta nos a build up e loga aki, anto ta nos a build up Punda, ta nos a build up Otrabanda, pasobra ta nos a traha e loga aki. Anto bo tin ku siña e mucha chikitunan ku nan ta afrikano, pasobra nan ta di rasa strong, anto bon, anto ta nos a build up e loga aki. Anto esei tabata ami su, komo ta bisa? su aporte, aporte pero mi, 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 mi concientisacion di e historia cu m'a haña mi ati. Hopi bon Ashley, m'a sinti m'a gosa, m'a gosa e manera cu bo a trece e parti di historia pa mustra e hendenan. Y loke nos a papia den nos comentario, loke Edward Janga a papia riba dje cu nos no ta lesa, bo a trece dilanti, bo a splica en berdad Kon bo a lesa pa bo haña sa tur e diferente kosnan aki? Anto si bo no lesa, bo ta keda ignorante, bo ta keda bobo. Ta kami bis'é dje pla ei. Nos ta keda bobo i esei nos a hinka den nos hendenan pa no lesa, no lesa. Anto dor di esei awor aki nos ta kaminda nos ta. Anto papiando riba mafa e destrukshon, nos tin ku kambia nos mentalidat. Si nos no kambia nos mentalidat, nos pensamentu, nos ta sigui degenerá. Manera nan ke pa nan pa nos hasi, ta asina nos ta sigui dal pai. Anto ta p'esei nos ta papia riba tur biaha, pa kambia nos forma di biba, nos mester kambia nos forma di pensa. Nos bida no ta kambia sin mas, e ta bira mihó dor di kambio di mente, mentalidat i forma di pensa. Anto e ora ei nos por sa ta ken nos ta pa sa kiko nos ta bin hasi unda nos ta bai. Anto mi ke usa un par di ehèmpel. Bo a usa diesocho seis tres, mi ke bai mesun bula te na diesnuebe sinkuenta i kuater ku nos haña statut. Anto e mesun kos ku a pasa na diesnuebe diesocho seis tres a sosodé na diesnuebe sinkuenta i kuater. Kaminda nos haña statut, pero nos no tabata bas bas in eigen huis. Nos no tabata bas den nos mes kas. Pasobra E parti di Buitenlandse Betrekkingen, e e Ministerio Exterior, a kai ketu bai den man di Hulandes. Ta Hulandes por negoshá pa nos. Nos mes nos ta obheto, nos mester wòrdu pone un banda. Nos no mag haña nada. Ta nan tin ku hasiel pa nan benefisio. Anto mi tin un par di benefisio ku pa e hendenan ku ta papia kuenti ken nos ta òf òf independensia, pakiko nos tin, ata Hulanda ta sòru pa nos, Hulanda nunka no a sòru pa nos, pero Hulanda a sòru pa nan mes. Anto nos por usa un part di e kosnan. E petroli, e gas ku tin den nos tera, ta p'esei Hulanda no ke pa nos bai, e ke sigui usa nos pa su benefisio trobe. Mi papá, awor nos papiando pues esei no a wordu desaroyá ainda, pero e ta biniendo. Ta p'esei nan ta wantando nos ke topa riba isla, refineria ku tur e kosnan aki. Pero esei nan ta biniendo, nos nos ta tresele den un dje otro programanan. Pero ora nos papia riba nos pasado, e rikesanan ku nos ta tin ku Piet Hein ku Peter Stuyven a bai kuné, awor aki atrobe nan hasi el. Dikon KLM ku TUI so por haña tur ganashi? Nos mes politikonan, nos mes gobernantenan a kibra nos mes kompania di aviashon, ALM, DCA, Esun otro ko bini. Inselair. Inselair. Sí. Tur nos mes hendenan, nos mes gobernantenan a kibra pa duna Hulanda e oportunidat pa sigui ku KLM, bini ku tui i ta nan t'esunnan ku ta gana tur sèn riba nos, riba nos lomba. Sí. Nos no por bai Hulanda transatlántico pasobra nos no tin aviashon mas, nos no tin kompania di aviashon mas. Nos ku tabata e hub pa bai Caribe y, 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 y América del Sur, Nos, etcétera, nos, sí. tur a wòrdu kitá fo'i Nos nos. ta kondishoná pa keda Correcto. sirbi Ta nan. KLM ta hasiel pa nos. Señor Lopez, nos ta bezig ta sirbi Hulanda. Ke tu Nos bai. ta E, kondishoná pa e sirbi offshore ku nan. nos ta tin, Hulanda tine ta gana sèn riba, anto nos ta tine akinan. Mi no Ken, sa pasobra hendenan ta kere tin ora ta bon negoshinan hasi ku Hulanda. sí. Bo ta sirbiendo Hulanda ketu bai. Un gobierno ta bin, otro ta bai. Nan ta ku Hulanda, ta ku Hulanda. Nan ta sirbiendo Hulanda ketu bai. Nos ta den servitud di Hulanda. E para blou ku meneer Lopez ta bisa ei, ka bula henter covid bai bini subi ba meneer reke. Pasobra nos ta sirbiendo Hulanda ketu bai. Asina e ta. Ketu bai. Anto nos ta p'esei nos ta papiando kada bia riba e plan pa Kòrsou. E plan pa Kòrsou ta ku tur nos tin ku get our acts together. Nos tin ku strukturá nos mes, nos tin ku organisá, nos tin ku planifiká, nos tin ku hasi tur e kosnan ei sabiendo nos nesesidatnan, nos dolónan, pa sa unda nos tin ku bai. Pa bini bèk riba e parti ku bo a trese dilanti, riba nos historia, Mi tabata den Sitek, anto e grupo di Jean Henriquez ku Joyceline Clemencia, e grupo ei, Max Elstak, a bini ku Historia pa Kòrsou, òf Historia di Kòrsou. Nan a traha ocho òf diesun buki. Anto e direktivo di skol katóliko, Kaminda awor ke ta defunto señora Jonkheer Mensing tabata, e tabata, laga mi usa e palabra hulandes, deel de lakens uit. Tantu na RK, schoolbestuur, komo den gobièrnu. Pasobra e tabata ku Nacional, anto e tabata bisa diputado di Nacional kiko mester hasi. Anto akinan e historia di Kòrsou a wòrdu pone den lachi. Nan e e bukinan di Jean Henriquez i i su amigunan nunka no por a drenta den skolnan katóliko pasobra Jonkheer Mensing no ta ke pa esaki sosodé. Anto dor di esei ora nos mira FM Fundashon Material pa Skol kaminda a pone tur hende huntu pa ta den mesun direkshon, RK atrobe a kibra Fundashon Material pa Skol, pasobra nan ta bisa, Maske kiko bosnan disidí, nos ta disidí kiko ta bai den nos skolnan. Anto e ora bo ta puntra bo mes, Maneho di enseñansa ta den ken su man e ta? Den ken su man e mester ta? Bo komprendé? Anto eseinan ta kosnan ku ta pone ku en bèrdat nos mester para riba nos mes Den e pia. historia di mes RK por ta ta pone ku e materialnan no ta drenta skolnan pasobra si bo kue e historia di sklabitut bon RK djaki di Roma tin un ròl masha grandi mes pa komprende nan a guia e proseso di oprimi e esklabonan e hendenan esklavisá for di Afrika. Paso e Rooms Katolike Kerk ta di di Spaña pa Portugal pa Afrika te aki nan a guia henter e proseso ei di domina hende i te awe nan ta bisa bo keda trankil bo sinta resa warda ki ta pasa te esei ta pasando dus no ta kumini nan pa e materialnan drenta skol pasobra nan historia lo ta den dje no masha bon pero danki Dios nos tin e E señora ka doctora Mario Groenewoud, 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 ku a skibi basta kaba tokante henter e ròl di RK den i protestannan tambe den e parti di sklabitut. Dus mi ta haña ta jammer, mester buska e materialnan pasobra nan mester ta un kaminda. E muchanan tin derecho riba nan historia, ta insolito ku un mucha na Kòrsou no por sa su historia. Anto meneer Lopez sa e paisnan den Caribe cu si a atende nan historia transparente, habri den scolnan, t'esnan ca bay dilanti den Caribe. Ta Barbados, ta Grenada, ta Sint Croix, ta paisnan ingles cu si a atende cu nan historia habiertamente den nan scolnan. Yui Yui ta duna e e e kursonan di sklabitut transatlantiko den universidat, no? Pasobra un hende bo mester sa di unda bo a bini, enton dikon bo ta esina bo no bo forma bo rais ku bo karakter pa bo por bai dilanti, bo ta keda sirbi esun pasobra. Esnan ku sa, sa, pero un gran parti no sa. Anto ora bo ta haña e prosesonan ta keda kana di sirbi e makamba ke tu bai, pasobra kon ku bira, kon ku keda ta nan bo ta insu telefòn, kòmbersá ku nan, puntra nan ki bo hasi, warda nan bisa bo ki bo hasi, ta den nan sirbishi bo ta ke tu bai. Esei ta e parti. Algeline, mi tin ku kòrta bo. Ta bon. Ronnie Douglas, bonochi, danki pa bo sintonia. Nos tin ku bin bèk. Un otro pa e otro pasobra nos ora a kuminsá pasa. Pero bo tin ku bin bèk pasobra mi a gosa e forma ku bo a trese e parti di historia i en bèrdat nos tin ku bai ilustrá. Mientras tanto bo ta dunando nos ta bai ilustrá kiko ta pasando awendia pakiko en bèrdat nos mester para riba nos mes pia. E formashon ku nos pueblo mester Mester logra pa en berdad nos por para riba nos mes pia. Bo por yam'ele independencia, bo por yam'ele para riba bo mes pia, bo por yam'ele you name it. Pero e hecho ta cu bo mester ta, laga mi usa e palabra decolonisa, bo mente, bo mentalidad mester cambia pa en berdad bo sa unda bo, pa bo sa unda bo ta bay. Mi no ke, mi no ke sera e programa, maske ta tres minuut, Gafa, pa papia riba e speransa i fe. Pasobra sin speransa i fe nos no ta logra. Nos ta bin bek seka Algeline, nos ta traha un afspraak pa e bini den otro, un otro programa atrobe, pasobra esaki ta en berdad e forma di konsientisá. E forma ku e a wòrdu konsientisá pa e sa ta ken e ta i unda e sa ku e tin ku bai awor. Anto riba e speransa i fe nos a papia awe riba lanta deklará pa bo ta vensedó. Anto e lanta deklará pa bo pa bo ta vensedó ta ku bo tin ku habri bo wowo, bo tin ku habri bo orea, bo tin ku lesa, bai riba internet, lesa buki pa bo sa kiko a pasa i unda, anto ken abo ta pa bo sa unda bo ta bai. Anto ora bo habri wowo, habri orea, en bèrdat bo ta bai para pa e bèrdat e ora ei. Anto ora bo para pa e bèrdat, Bo ta bai korigí e kosnan malu. Anto ora bo ta bai korigí e kosnan malu, bo no ta bai keda ketu. Ta p'esei nos tin ku lanta. Nos tin ku lanta. Pone tur negativismo un banda. E krítika ku nos tin riba Facebook, riba riba talk show, tur kaminda, nos mester stòp ku Kritikamentu, Stòp ku negativismo pa ku otro. Ban siña balorá otro. Duna otro balor pa nos por traha ku otro, pa nos por edifiká e pais ku nos ta bibando riba dje. Si nos ta patriótiko, si nos stima Kòrsou, nos por yama nos mes yu di Kòrsou. Pero si nos ta bringando otro ketu bai, ta kurasoleño nos ta. As simple as that. Ke men ban shonnan, ban hasi e loke nos tin ku hasi. Anto ora nos papia riba esei, nos tin ku kuminsá deklará. Riba mi outo mi tin un plachi number ku yama Ami Ta. Pero e ta signifikativo. Pasobra Ami Ta, bo mes por yena su tras kiko bo ta. Anto ora bo yena, Ami ta bon, ami ta progre, ami ta bon, ami ta prospero, ami ta produktivo, ami ta. Anto ora bo ta sinti, bo ta deklarando na bo mes ta ken bo ta. Anto ora bo ta sinti ku, hey, mi por mas, ban hasi. Mi ta yama hopi hende riba app. Anto ora mi app riba appnan mi ta bisa nan ban sinta huntu ban papia pero e kantidat di smusha ku ta bin dilanti ku bo ta puntra bo mes ta ku ken mi ta papiando ta ken e hendenan nan sa ta ken nan ta nan sa nan ta kritiká pero nan a informá nan mes anto ora bo papia riba hasi nos a hasi nos a kuminsá ku un proyekto di kosementu. Pero atrobe e mentalidat ku nos tin, nos ke pa tur kos sosodé pa nos mes. Nos a purba di baha e preis pa en bèrdat kasi por nada por haña e e e e kurso di kosementu aki. Pero e kondishonnan ku ta bin su tras ta e responsabilidat, e disiplina, e rèspèt ku mester wòrdu hinká den nos pueblo tambe. Mester mester bini. bira hopi mas importante. Anto esei ta loke nos ta papiando riba dje. Nos a bai bek den nos den nos kuna, nos a bai bek pa nos por ahustá e asuntu di e kurso di kosementu aki, pasobra loke nos ke ta pa nos hendenan para riba nan mes pia, hasiendo kos, no trabou, pero hasiendo algu ku nan tin goso den dje, ku nan por biba for di dje. T'esei ta loke nos ta bezig kuné. Anto no mester kritika barata, kritika pa loko, pero konstruktivo nos mester ta, yudando otro pa nos por bai dilanti. Anto t'esei nos ke papia awor aki riba deklarashon. Ora bo tin speransa i fe, bo tin ku pone un meta bo dilanti. Anto ora bo pone e meta dilanti bo ta proklamá, bo ta deklará ku e kos ei lo sosodé i e ta bai sosodé. Ami ta mi mes. Ami ta vensedó. Ami ta kore ku tur miedu. Mi ta kore ku tur negativismo. Ami ta hasi eseinan. Anto e ora ei bo ta sinti bo liber. E ora ei bo ta bira liber. Anto e ora ei bo sa, bo ta haña sa e propósito ku tin den bo pa abo hasi. I ta esei ta loke nos ta purbando pa hasi. Pa nos komo siudadano riba e pais aki por lanta bira e siudadano ekselente, kaminda for di abou te ariba, for di yòn te bieu òf grandi, sa ta ken nan ta, anto nos lo haña nos gobernantenan ku tambe lo sa ta ken nan ta, kon nan tin ku aktua pa traha pa e pueblo aki. Anto t'esei ta direkshon ku nos ke bai. Tur hende mester tin pas den nan kurason. Tur hende mester tin amor den nan kurason. Tur hende mester sa ku nan no ta mas ku esun otro, pero igual ku esun otro. Anto e ora nos sa tur e kosnan aki, nos ta bai siña respetá otro pa en bèrdat nos por traha ku otro, elaborá ku otro, warda otro, protegé otro pa nos por bai dilanti huntu. Anto t'esei ta e loke nos ke papia riba dje tur ora bai. Elgelin, mi ke duna bo dos minüt mas pa bo último palabra, pero nos ta yama, nos ta bini bèk tòg atrobe den un otro programa. Bueno, mi ke bisa danki p'e oportunidat ku mi a haña awe di por a kompartí mi eksperensia kon el a krese ku mi a yega asina leu ku mi ta lesando, anto mi ta apoyá tur hende di ban kuminsá lesa nos historia, anto mi ta spera e historia drenta skolnan pronto. Bonochi. Amen. Danki. Oké, nos ta bin bek riba e otro dos preguntanan ku a hasi ku bo por elaborá tambe riba nan. Ja. I nos ta pidi oyentenan si e nos ta konfia ku e programa aki tabata na bo agrado, anto kompartiele, share ku bo amigunan pa otronan tambe sa, pa nan haña sa ta ken nan ta. E historia ku Angelina trese dilanti ta pa mustra ku e tabata bobo, ku e tabata wowo será, orea será, pero awe su wowonan ta habrí, awe su oreanan ta habrí, awe su mente ta kambiá. Anto ta esei ta direkshon ku kada un ku ta biba riba e pais aki mester ta. Nos mester tin un komunidat, un pueblo, un pais, un nashon ku yama Kòrsou. I tur e nashonalidatnan ku tin riba Kòrsou mester bira e yu di Kòrsou berdadero. Anto yori nos ta e bon yu di Kòrsou. Ku e pas di Señor sea ku kada un di boso. Nos lo ta bèk otro siman ku Dios su poder Den Hugo Lopez na palabra pa solushon pa alkansá un nobo generashon i simpelmente chao, bye bye. Nos ta konfia ku e programa tabata na bo agrado. Bo por yama nos na 527 8356 i duna bo opinion riba e programa i kiko abo ta pensa ku nos mester hasi. Sintonisá otro siman djaweps. Di shet'or pa och'or, aki na bo radio Delta 92.7 FM, ora nos lo ta bek den bo programa Hugo Lopez na Palabra pa solucion pa alcansa un nobo generacion.